Muriko muradukurikirana, ndabahaye mwiriwe. Ni wa mwanya w'ikiganiro Amamaza, ikiganiro mwese mukunda, aho twama tubazanira bimwe na biriya mu bijanye n'abaririmbyi badasanzwe baba bariko barakora ibikorwa. Twarabibemereye nk'uko tuguma tubabwira yuko twama tubazanira vyiza kandi bisukuye, aho ndi kumwe n'umuntu adasanzwe w'umuririmbyi. No munsi ngira ngo araza kubibwira. Tuza guteramana namwe umwanya wose tuza kumarana hano muri studio ya Nori Pendez Event TV. Rero kaze mubandanye mudukurikirana. Reka ndakwakiriye mutumire wacu. Murakoze cyane. Ego, no munsi mwaje hano muri televiziyo muberewe. Murakoze, naho tutabarushije. Mwebwe murenzeho kabisa, ego. Murakoze cyane. Reka mubwirwe ko mubwira abariko baradukurikirana amazina yanyu kugira ngo tubandanye tuyaga bamaze no kubamenya. Yego, shalom shalom. Nitwa Irakoze Bera, niryo zina mfise. Yesu abahezagiye. Amen. Nta rindi bagutazira? Oya. Okay. Hariho benshi usanga bafise agasurnom, kandi ugasanga benshi babazi kw'isurnom ryabo, mugabo ko ataryo ni sawa. Yego. Irakoze Bera. Yego cyane. Izina ryiza. Ninde yaritoye? Ababyeyi bacu. Mama, papa? Bose. Kubera iki bayahurijeko bose? Uze kubabaza. Ndaza kubabaza, nzoguha inyishu. Yego, ndi kumwe na Bera, mwamwumvise, Irakoze, umuririmbyi. Mu mwanya ngira ngo araza kubibwira neza na neza icyo yatuzaniye n'ibyo amaze gukora. Mu yandi majambo araza kutubwira icyo yamaze mu kiririmbyi, sivyo ga Bera? Yego. Yego. None Bera, mwatuzaniye agaseka kahe? Mwaje kutubwira ku bijanye n'indirimbo maze gushira ahabona. Ni indirimbo benshi bakunze, ni indirimbo turiko turabona iriko iravuma nk'uko benshi babivuga cane. Yego, twagomba tubahe akanya mutubwire mu ncamake iyo ndirimbo. Mbega mwayitanguye kuyikora ryari? Yatanguye kuja ahabona ryari? Murakoze. Indirimbo isohotse vuba cane, isohotse muri 2019, muri uku kwezi kw'indwi. Yego, niyo ndirimbo ya mbere mfise, niyo maze gukora. Yitwa gute? Yitwa Urabikwiye. Urabikwiye. Yego. Yego, jewe canke? Kristo. Kristo. Urabikwiye Mana, ariko niyadresa kuri we directement. Yego. Iyo ndirimbo Urabikwiye irimwo irafise ico isigura. Yego. Benshi baratora indirimbo bivanye n'ivyo bahuye navyo, bivanye n'ivyo babonye, bivanye n'impamvu runaka. Tubwira impamvu yatumye utora iyo ndirimbo Urabikwiye. Impamvu ntoye iyi ndirimbo Urabikwiye, bon, ni reconnaissance yanje imbere y'Imana. Nabaye ahantu ndibaza ati: mbega kugira nshika ahandi byagenze gute? Suivant nisunze ico ijambo ry'Imana rivuga, nariko ndasoma muri Apocalypse igice ca gatanu, mbona kurya kuntu Yohana Imana yamutwaye, iramwereka donc ingene vyagenze, harabura n'umwe yocungura isi, nawe ararira. Naribaje: iyaba ndi Yohana nari kubigenza gute? Nari kwiyica? Kuko hariho ahantu navuze ati: warahinduye ubuzima bwanje kugira insiguro. Natahuye ko kwakira Kristo niyo début yo kubaho kwanje. Ego, nishimwe rero nayibwira ati: urabikwiye by'ukuri ko ngutazira, birakubereye guhimbazwa, kuko ibyo wakoze nta wundi yari kubishobora. Amen. Amen. Ndumva irimwo amajambo meza. Ego. Yego, indirimbo wayikoreye muri studio kwande? Ndirimbo nayikoreye kwa PK. PK? Ego. Yego. Ubu unye yaramaze gushika kuri YouTube? Ego. Cover ubu no irondera kuri YouTube aca ndayitora ubu nyene? Ushe kuyitora cane. N'abandi bariko baradukurikirana bayirondera, baca bayitora ubu nyene? Ego. Reka tubirondere. Ego. Waba usanga Urabikwiye. Nayitoye. Yego. Birakubereye by'ukuri kwabira igitabo, urakwiye guhimbazwa kuko wacunguye amahanga yose n'indimi zose, ukabacunguza amaraso y'igiciro kinini. Urakwiye gutazirwa Mwami. Muri igitabo mu kuboko kw'iburyo kwizagiye kuri ya ntebe, mbona umumarayika asemerera n'ijwi rirenga. Oh. Ati: "Ninde bibereye kwazingurura kirya gitabo?" Mwabyumvise n'ibidasanzwe, bakunzi muri ko muradukurikirana, ntimutangwe no kumviriza ino ndirimbo. By'ukuri uno mwana nyambara umurundikazi, nyambara isinzi, nyambara umunyamerika, bera uvukanye Mu Burundi. Ese ndabyemeye? Byemere n'ibyo. Uwaririmba uku? Amavuta y'Imana. Ah, vraiment, non, vraiment, birandenze. Oya Juvenal, birasanzwe cane. Yes, birandenze vraiment. Ni indirimbo y'ubwiza, ni indirimbo ikozwe neza, ni indirimbo isukuye vraiment. Yego, birakubereye. Arabikwiye Kristo. Nawe birakubereye. Ego. Bera, ino ndirimbo yabatwaye uburyo bwinshi kugira ngo muyikore. Mwavyumviriye gute kugira ngo mutange ubwo buryo bwose? Mwavyumviriye gute kugira ngo muje muri studio? Kuko benshi baramenyera bakora indirimbo, uri kurabiraba mu buryo buboneka nta nyungu usanga bifise, mugabo urasanga waremeye kurara utaryamye uriko urayirondera, uriko urayandika, waremeye kurara utaryamye uri muri studio, waremeye kurara utaryamye uriko urondera amahera. Ni ikihe karusho ubona umaze kuronka, canke niyihe nyungu witeze kuronka mu ndirimbo? Cya mbere, ndashimira Imana kubona yaranshoboje kuyisohora, kubwo inkomezi zanje ntibyari gukunda. Bavuze ati hariho amajoro, hariho iki. Yego, ntibyari byoroshe, mugabo gukorera Imana ni uko. Hama ico niteze kinini, nditeze cane gutera imbere mu bundi buryo mu kuyikorera. Yego, nditeze cane ko benshi bamenya Kristo biciye muri iyo ndirimbo, bakamenya by'ukuri. Notumirira n'umuntu wese atarakira Kristo, niyo objectif yanje ya mbere, akamenya yuko nta buzima afise nacaye, kuko après y'ubu buzima hariho Hariho ubundi. Hariho ubundi buzima. Akamenya yuko nyimba yobabona ko afise amahera, nyimba abona yuko yoba afise amagara meza, bizohera. Hariho ubundi buzima, nuko yoza kwa Kristo. Niyo objectif ya mbere mfise. Abataramenya Kristo, bataramwakira, bakamenya ko ahari kandi ko abateze ibiganza. Yego, nicyo kintu ca mbere niteze cane, imitima y'abakira, imitima y'abaza kuri Kristo. Yego. Amena. Bera mwamwumvise, mwumvise ibyo ariko aradusigurira. Hariho ubundi buzima umuntu yiteze ko uzobamwo, hariho ibindi bihe umuntu yiteze ko uzobamwo, hariho ibindi byinshi twateguriwe tuzobamwo. Nivyo umuntu aba ariko arategura, kandi ubuzima tugenda muducamwo ni ubuzima bugenda buhindagurika, sibyo none? Yego, turakwiye kuba turiko turategura ubundi buzima budasanzwe, ubuzima butazohinduka, ari ubuzima bw'umunezero igihe cose. Bera, abatakuzi neza neza na neza, adresse ni yahe bogutora? Aho? Aho musengera, musanzwe mukorera imirimo y'Imana. Aho nsanzwe sengera ni kuri Emmanuel Kigobe. Emmanuel Kigobe. Yego. Usanzwe uri umuririmbyi nyene muri église? Yego. Muga iyi ndirimbo wayikoze ku giti cawe? Nayikoze ku giti canje. Wavyiyumviriye gute kugira ngo uyikore ku giti cawe kandi usanzwe uririmbana n'abandi? Bon, kuri église sindahaba cane, kuko nayo isanzwe ndi muri interne, mugabo imihamagaro iratandukanye. Hari igihe uhamagara ugasanga uko urahamagara gukora ku giti cawe. Benshi imihamagaro iri gutandukanye, nanje nuko nahamagara. Yego. Bera, twitege iyindi ndirimbo ryari? Mu minsi iri imbere. Vuba cane. Vuba cane, ariko bafashe baze baraja kuri YouTube, bagira amapartage, bayiraba, kuko natwe biradufasha. Yego. Mwumvise ni ikintu kidasanzwe Bera ariko arakora, ariteguriye kubandanya akora, ariteguriye kubandanya adushikiriza bishasha, ariko condition ni imwe: baje he? Kuri YouTube. Kuri YouTube. Yego. Bagira iki? Baze barayiraba, bayipartaja, amaj'aime yose. Yego. Kandi ibyo ni ibintu bitonya bidasaba umwanya, atana amahera bitwara. Yego, nawe uzoca wemera witange, utange ayandi mahera kugira ngo ubarose iyindi ndirimbo. Yego. Ivyo niwabikora, jewe ndi uwa mbere nza kurara ndabikoze n'umunsi. Imana iguhezagire cane. Amen. Nizere ko nzoba n'uwa mbere izotangura gushikirwa. Ndabikwemereye. Murakoze cyane. Yego. Reka dutanguranwe, jewe na mwebwe dutanguranwe. Uza kuba uwa mbere niwe indirimbo ya kabiri izo yatangura kuyibona, kandi izoba ari indirimbo imesuye, isukuye cyane, ndabyizera. Yego cane. Bera, ngira ngo tuguhe akaryo k'abantu babiri canke batatu, ndazi ko ari benshi ufise woshimira bagufashije aho ugeze kw'intambwe. Uvuge abantu babiri canke batatu woshimira, ndazi ko ari benshi cane. Yego, ndashimiye cane abavyeyi banje. Ndashimiye cane groupe biblique yo muri paramédicale y'Ingozi. Barafashije cane mu buryo bwinshi cane, sinoronka ukungene ndabivuga, ariko bo baho bari barashobora kubitahura. Harimwo abadukuriye, abahize kera, twari dufite umu encadreur wacu, donc umuntu ashobora gutahura ikiri muri wewe, akongera akanagusapotinga. Ndabashimiye cane. Nkongera nkashimira abagenzi banje, abagenda baramfasha, akambwira ati: "Bigira uku." Yego. Natwe tubashimira aho bari hose. Imana ibahezagire. Amen. Kandi nibaza ko batwumvise, turabashimiye, kandi ndazi ko bariko baradukurikirana. Nibaza ko bazorushizako no kudukurikirana. Nico twabemereye, nibaza yuko vuba na bwango bazoguma bagitegereje kugira ngo bakibone. Yego. Yego, Bera, tugushimire cyane. Nanje ndabashimiye cane, Imana ibahezagire rwose. Amen. Yego. Nibaza ko twabanye neza cyane. Cane rwose. Yego. Yego. Je numva ndyohewe cyane kubana namwe, n'umugisha udasanzwe. Nibaza ko ikindi gihe hoho bizoba ari birenze. Amen. Yego, reka tubasezere, ngira ngo tuzosubira ikindi gihe nk'uko twama turi kumwe namwe igihe cose, twama turi kumwe namwe muri vyinshi. Nibaza yuko mutazotwibagira. Yego cane. Ubundi tuzoza tubona n'ejo mugarutse. Karibu muri studio. Murakoze cane rwose. Yego, mwarahezagiwe cane. Namwe. Amen. Yego. Ndamutize mama na papa. Yego. Amen. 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 Bakunzi muriko muradukurikirana, na ikiganiro kigarukiye, mwatwumvise, mwari kumwe na jewe nyene Nizigama Juvenal, ndi kumwe n'umutumire adasanzwe, Irakoze Bera, yayaze namwe vyinshi, mwamwumvise. Reka tubashimire rero mwebwe mwese mwari mwadutije amatwi n'amaso kugira ngo mwumve, mwongere mubone ivyo turiko turayaga n'umutumire. Dushimire kandi namwe mwariko muradufasha kugira ngo amasanamu abe meza, yongere asayangane. Tubashimire bimwe vyimva mutima, na cane cane abari muri cabine technique. Mwese turabashimiye, mwarahezagiwe. Shalom, shalom. Go. Audio.